प्रेस मीट के फा जर्सो देर ओंग चोट लो सेता atumi dik an ke kado etanang litum ta ke sang kusi matalo amasin itum apor ke pilo ke sang yapan pini ke hanga theke arnisi ke damtang in koira trok arni jangmi po in koira trok arni election ke do polling ke do halabang sohot nang litum kado weta reporters journalist ke do atum anda nang litum nang puri dun lo nang lang dun lo la pen nang lang dun cari lo la pen la sopot nang litum pan nang choro lo la pen la aparata ilitum karbi la pen inglong arat ke do anatum chingrum petsi nilitum poisa le pita kali thang ta kali nitum poisa thang ta ve seta alang litum nang rap dun si la election ke ning ing samjin pen mesen pen papi judat lo elong long ni yerso agotona do seta laga lata nili methang masi lang parpan adim da nili dun lo la pen dak 8 kilometers aka hello dak lamding road lata nili to nili masi solve dun lo police tum solve on eder lo nil panang hang lo SPDC tum nang hang lo nili dun lo la solve dun lo la pen illegal akam pa pe dolong le dek si la so akam anta haladak anta nitum pichun dun la si non nilitum rat atum phan karbiang long ke do an arat kadok kave jat a community tame jat arat tame kado e phanta nilitum kachuroji phansi pini labang so press conference ke nitum anglo la pen alang litum phan nilitum inglong asot ame thoi asot ame kadok ave tum phanta nilitum APHLCI in pen chorol nilitum kachinia ting hala percentage mang do oedat ke di 76 lo ne pilone na la posi la he aprang me nilitum 99% la son doji pusi matha setan la son kalidet apot la sinon ke nilitum ka matha lak thom pen ke nilitum APHLC si hai pu pusi ning theklong lo nili phan nge lak thom so se pusi pu he muthe nili la isi estimate ateng pen kamatha ke APHLC tum lak thom ake ong pen ni tum hai vek ko a constituency ke la Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong except hala border khasi tum hedi hala tum a thai pen abahire ke nil tum si ong olo ke lo ASDC along Daniel Teron along likulo MP election jong si BJP hijack pulo te APHLC pen Congress pen sa dai chena ni kusi selabang so tha kali kusi kopi ha ke pu APHLC BJP yang si hijack pulo tam te APHLC pen Congress sa dai chena ni kusi alang APHLC bang ni tum adai chena kam ave athema nil tum ke inudvet chedan chot nangi pusi India block along tan ni tum pupik lo la pen ni tum fifth Crip Hawk United Opposition Party Forum Assam pentani tum che kroi lo APHLC pen si thur chon nei pusita hala nitum karjulong ilitum BJP leader amatsi ilitum APHLC ake koi Congress wan ga pithur pusipu alang li BJP moni alang li ingleng sang ho ke la si alang li phan la vote nang pe thak dun jia phan si BJP long ke wan pula ka pe thur dun jia phan la pen alang li phan ka pe thur dun pu BJP tum si la si BJP tum ke la ke adai chen vek nang pola tu ke la pen Congress tum da adai chen vek nang pola tu ke APHLC tu ni tum non election plot kali ningkan ner kep ban nilia bang ningkan inkoi ka thom si ke claim lo muni tum man ka pachinia kam long ri cherai ning la pen ke cherai nang ni palam sik sidula teng pen la pen constitution a teng pen usineli tum pu bom lo angela so lam pen rat tum pan pachini lo la pen alang li tum rat tum da chini lo ante non hala Congress atum ba BJP atum Congress ap choi nang jing choi si ako nang ki thur dun ra la ilitum inglong arat a vote ke nang ke thak dun la ke alang litum inglong arat a hotur lo inglong arat
Kilonjia Ohomia Adivasi tum ahotur lo posini tum chini lo right pang tek nang kok lo di mahasau pen hadak estimate non manche puga 40,000 ke kom kg pusi put Yang sih nanti cuma party dan apa MP election render kalau dan election macam MP के re-election नीली तुम डाक लगा डिमांड जी गली ला बांगे डिमांड जी बोलते हैं इंडिया ब्लॉक तुम दी डिमांड जी लगा दिल्ली का दो पेंसिंग रूम पैसी